Dega sa ai hlăm drei pla ƀăng, čuang čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ai khua. Anăn mông anei mei bơni kơ bi băng mĭt wa, ană tring plei pla khăp ing mnĭt anei mei kiăng tơña leh dơ̆ng ruă ruê kơ ayŏng adei ƀuôn sang ta, leh dua čô ayŏng adei kơ mei anei lĕ, ruă ruê. Anăn kâo tơña ih yơh lŏ, kơ anei. Ară anei ih dôk pơ Thái, ih kiăng nao pơ Mi, tui kiăng pia pơ Mi, tlei rngai mă bruă ih. Kơ tlei mă bruă kiă tơ phương hướng ih tlei pơmĭn ih hiưm pă lĕ. Ih sa mă bruă hluh hŏng mô̆ ană ih đuč hă, sang anôk đuč hă, ƀiădah ih kiăng ngă bruă dêh čar, tơ ih pơmĭn. Snăn kâo lŏ hĭn kâo lŏ kkuh kơ jih jang ayŏng adei amai adei hlăm jih jang, yua anăn. Kâo pô Ama Sơn dôk ti krĭng Phú Yên. Anăn krĭng Phú Yên anei jing lu pô hriê ti hlăm Thái Lan anei. Čiăng đŭng asăp blŭ, hưn dah kơ klei knŭk kna cộng sản Việt Nam ngă sat kơ anak Đêga krĭng Phú Yên mâo ôh. Kĭn kâo, mđĭ kâo pô kâo thâo. Ƀiădah phung dôk ti krah čar Việt Nam dih, phung krư̆ đăl. Leh phung tŭ klei knap mñai, msĕ si arăng lĕ anăn lu. Ƀiădah kâo anăn msĕ si arăng lĕ anăn ƀu mâo đei ôh. Anăn kâo hriê ti anei anăn jing msĕ si kâo hriê anăn hŏng klei tơm juă ngă sat hŏng klei đăo. Leh anăn hŏng klei hiu hiă ñu pia anăn, msĕ si hruê 23 mlan 6 thŭn 2016. Kâo nao ngă hră passport, hră hộ chiếu. Anăn ñu hẹn kâo hruê 31 mlan 3 thŭn 2016. Anăn jing msĕ si ngày 28, 29, 30, 31 anăn. Jing rơmă yơh, jing 28, 29 anăn jing msĕ si knŭk kna cộng sản Việt Nam Y Tuan, Tuan ñu phạt. Ñu nao điều tra kâo. Ñu ép kâo brei kâo ký rút leh hră anăn. Ñu pia anăn tước quyền, ñu pia đi lại. Leh anăn êlâo kơ thŭn anăn ñu pia anăn klei đăo, klei kñŭm anăn msĕ si jăn kâo ôh, mei mâo msĕ si thŭn 2001, mei mâo sang bi kƀĭn msĕ si Ama Sư̆, ñu hriê leh ti hlăm Thái Lan anei, leh ti dih anăn Ama Hñă. Leh anăn Ama Lang dôk ti Việt Nam dih. Mei jing phung mă bruă sang Aê Diê. Đa anăn ñu pia anăn ngă pô ƀai lăng, đa pô anăn kiă sang Aê Diê, đa pô djă ngăn, đa pô djă hlăk ai mâo bi ƀuh lŏ pă čô ƀing mei. Anăn knŭk kna thŭn 2001 anăn jing mâo klei rŭng răng anăn si Yuăn pia giải tán jih sang bi kƀĭn mei. Anăn truh kơ lĕ anăn Covid tơl tê lĕ truh hruê 23 anăn. Mlan 3 thŭn 2016 anăn. Leh truh kơ hruê 31 mlan 3 thŭn 2016 anăn. Jing knŭk kna anăn thâo kơ nao ngă hră hộ chiếu anăn kâo čiăng nao čuă sưn mưn dlăng ayŏng anei adei dih. Đa arăng pia anăn anak mnuih drei anăn tơ arăng mâo hră mơar drei nao hiu lăn anei lăn dih lăn dưi yơh. Chuyên về trong nước anăn drei mâo giấy tờ ñu pia tù thân giấy chứng minh nhân dân drei. Drei anei ngoài nước anăn msĕ si mâo hră mơar. Anăn msĕ si ñu hruê anăn msĕ si phạt tơ ñu Tuan anăn. Ñu brei kâo ký. Nah lăn čăm ping theng knua leh anăn ñu brei kâo ký hră anăn rút lại. Tơdah kâo ƀu rút lại anăn ñu răm ruih jun măn čă nao krư̆ đăl kâo. Anăn yơh kâo ƀuh anăn klei êngiê kâo mâo klei êngiê. Thậm chí hiu mơ̆ng ƀuôn sang ñu klăp dlăng mưn dlăng mơh sem dlăng mơh. Anăn kâo truh hriê ƀơ Thái Lan kâo pơmĭn anăn mơ̆ng thŭn 2017 truh thŭn 2022 anăn. Kâo quyết định dah lĕ kâo lên tiếng ah. Si kơ lên tiếng anăn, kâo ƀuh hlăm krĭng Phú Yên mâo mâo pô lên tiếng ôh. Anăn si kâo pô lên tiếng. Kâo lên tiếng anăn, kâo čiăng hưn dah, tơdah mâo rup, tơdah mâo klei arăng ngă sat, kâo čiăng brei jih jang knŭk kna hlăm tar tač êngao, leh jih jang ƀuôn sang drei, đa krĭng anei krĭng dih thâo kral, krĭng Phú Yên. Klei arăng tơ juă ngă sat. Anăn nguyện vọng kâo čiăng nao hlăm čar Mi dih anăn kâo nao ƀu djai klei dah hlăm pia anăn klei mdrŏng sah ôh. Boh nik ñu kâo čiăng duah klei tăp mđơr. Yuăn pia công lý. Klei công lý anăn si ngă, anak Đêga drei dôk ti krah hlăm čar Việt Nam mâo mâo klei êngiê. Pô Yuăn ñu hiu lăn anei lăn dih dưi, nao lăn anei dih. Trung Quốc lu ñu mơh, Campuchia lu ñu mơh, pơ Thái Lan anei lu ñu mơh. Nah, anăn drei ƀuh anăn quyền, ñu pia đi lại mâo. Ñu phân biệt chủng tộc jing. Anăn drei ƀuh. Snăn anăn drei ƀuh anăn ñu. Anăn kâo nguyện vọng kâo tơdah kâo nao ƀơ Mi dih, kâo ăt mă bruă snei mơh. Tơdah kâo nao kâo lĕ čiăng brei ƀuôn sang drei hlăm čar Mi dih, hlăm jih jang ayŏng adei mă bruă čiăng mâo klei pia gum gôp, jing sa. Leh čiăng mâo klei anăn pia anăn, Yuăn pia tổ chức, leh anăn čiăng brei mâo bầu chọn anei dih. Kâo dôk mâo mă bruă kơ tlôn tơ mơh kâo. Nah, đa lĕ anăn ñu pia anăn dôk ký hĕ, amâodah dôk prăp mthŭ kơ arăng hĕ, mthŭ arăng hĕ, tŭ mơh, jih jang ƀiădah kâo čiăng mă bruă hrăm ayŏng adei mơh, kâo čiăng. Kơ klei bruă ngăn kông kprăk kăk ñu pia anăn anei dih anăn, drei hiu anăn đa bruă mă bruă Mi, bruă Prăng anăn ƀơ dih anăn mâo mơh, ƀiădah drei mâo mơh hruê drei mă bruă. Pioh hruê mơh. Hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 6 êlan 34 ñu lač bruă hruê anei leh pioh hruê anei, bruă mgi kơ bruă hruê mgi. Ti hruê dleh, hruê anăn yơh, ti anăn Yuăn pia sự nhọc nhằn ngày nào đủ cho ngày ấy, việc hôm nay là hôm nay và mai là mai. Anăn kâo ƀuh hlăm ayŏng adei ƀơ Thái Lan, ƀiădah ayŏng adei ƀơ Mi dih. Thâo kral lei juh, thâo kral lei sa mă bruă čiăng kơ prăk piăng. Drei čiăng kơ prăk piăng, ih lĕ mă bruă anei đa, mă bruă anei đa. Yuăn pia dành thời gian anei đa, dành thời gian anei đa. Đăm mă ah tŭt. Kâo mĭn anăn tơdah anăn drei mă klei mdrŏng sah ti lăn ala anei anăn mâo mơh. Tơ hruê adei anei jing klei mdrŏng sah ñu mâo hing ang nanao ôh. Klei drei tŭ anei klei mâo hing ang nanao. Wăt tơdah drei mâo tŭ hdĭp sui ôh tŭ mă ti lăn ala anei. Ƀiădah klei krŭ kdơ̆ng, klei hing ang, klei tơpĕ ru hlăm anei anăn drei dôk hing ang nanao yơh. Anăn kâo nguyện vọng kâo nao ƀơ dih kâo čiăng mă bruă mơh. Mbruê dih kâo họp phung, dăp dih anăn ƀơ̆ng mục sư hlăm Mi dih. Phung čiăng ñu pia anăn čiăng iêu mă drei anăn. Aru drei. Ñu lĕ drei tŏm liên hệ hŏng knŭk kna cộng sản mơh. Năng drei lŏ liên hệ hŏng ñu lŏ. Kâo anei pô kâo lĕ kâo ăt, kâo bi jah hŏng ñu kâo lĕ. Dah Jarai lĕ jah kâo đấu tranh mơh. Kâo dah klei ñu ƀu djŏ ôh ñu pia drei snei drei dih. Anăn jih jang kâo čiăng anăn kâo mâo mâo năng lực ôh Yuăn lĕ. Trình độ văn hóa khân mâo. Nhưng mà kâo mâo anăn Yuăn pia anăn trái tim. Kâo mâo lui ôh ƀuôn sang kâo. Kâo hriê ti anei leh ngê leh kâo. Tơdah kâo mĭn kâo ƀuh lên tiếng ôh Yuăn pia, klei knŭk kna cộng sản ngă sat ƀuôn sang anăn, kâo mĭn pap ƀuôn sang. Anăn kâo phải lên tiếng. Snăn ayŏng adei. Bơni ih lu, tơlơi ih ƀuh leh, tơlơi pơmĭn pran bruă ngă, tơlơi kiăng, tơlơi ñu pơdah pih kơ ƀuôn sang, plei pla ta ƀuh. Mơ̆ng anei pnăp, anăn pih păng bruă kiăng ta ha pran ha jua, msĕ kơ ñu, tui kơ anei pơsăn anei. Pơ ih tui hiưm pă ih pơmĭn, kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ tơlơi hdĭp kơ ih ară anei, hă anei ih lĕ kiăng krŭ. Thâo khăp, thâo wê lăng ƀuôn sang. Tơ nao pơ Mi đa brei prăk đôla ih, ih mă bruă Mi anei hiưm pă. Ih dôk dơr ană ƀuôn sang. Ơ lah. Yua dah tơlơi anei lu mnuih yơh kâo ƀuh. Tăp năng mơ̆ng kâo kơ Việt Nam, kiă čăm, kiă biêng, đuĕ kdăp truh Campuchia leh. Đa hil dơ̆ng tết, đa hil kơ Yuăn. Hă anei truh pơ Mi lĕ mŭt kơ Yuăn dơ̆ng. Anei đăo yơh tăp năng truh pơ anei Yuăn dơ̆ng yơh ta. Hiưm pă lĕ, bơ ih, tơ anăn mơh hă, ƀiădah hiưm pă. Kâo kơ hrup hăng yang mơsăn mơ̆n kâo. Kâo jing hĭ lĕ krĭng Krông Pa. Lĕ mĕt wa khăm tuôn ta mâo mơ̆n, lu mơ̆n, lu đưm đă dah hlâo kơ čar dah ñu truh. Tui kâo lĕ kâo truh ti anei, jing kâo mdiah mthưr đĭ anei. Yua kâo ƀuh tơlă mta kâo arăng ngă sat kơ anak ƀuôn sang plei pla kâo yơh. Mơ̆n kâo tui kâo mthưr đĭ. Kâo mthưr đĭ anei kâo dôk ti anei anei, jing čar anei, jih kđap mơ̆n. Yua tơlơi ƀă čar rơnŭk rơnua mơ̆n anei. Săm tơlơi anei lĕ mâo ƀă đăo ñu lĕ tui lĕ tơđôt ñu čăm mâo tơlơi mtlaih ñu lĕ. Anăn yơh. Tơlơi mtlaih anăn jing tơlơi čeng nô, tơlơi rơnŭk rơnua anăn ka thâo ƀă ƀuh ƀă năp ti. Săm tơlơi anăn jing tơlơi jih kđap ñu mâo mơ̆n pô wê lăng ta mgang ta. Jing tơlơi nô arăng kpĭ kpĕt lĕ jing tơ mâo ôh tơ anei kơ mơak ƀĕ mơ̆n. Săm tơlơi ñu lĕ tơlơi rơnŭk rơnua dơ̆ng anăn jing ta kăp thâo ƀuăn ƀă năp ti yua kơ bruă ƀing ơi tiê ñu. Kra pơ ta ƀă năp ti thâo mơ̆n. Săm nô dôk tơ anei anăn jing tơlơi čeng mdiah wĭt kơ anak ƀuôn sang kơ ta ta anăn. Tơlơi ning mơngot, tơlơi tlih tlian ruă tnap. Tơlơi hăng tơlơi đăo, lu lu lĕ hăng tơlơi đăo. Săm mơ̆ lăn ala ta dơ̆ng. Lu yơh pô lĕ kơ ƀuh mơ̆ čeng kơ mâo ngê tơlơi đăo. Mơ̆ arăng brei tơlơi đăo lĕ anăn. Tơlơi đăo ƀu thâo mơ̆ tơlơi đăo. Đăo lăn arăng dơ̆ng. Arăng brei đa jăk eo wĭt năng plei pla ƀuôn sang dơ̆ng lĕ đăo lăn anei arăng brei đăo dih arăng brei. Anăn tơlơi đăo lăn ñu lĕ lăn prŏng anăn. Ta lu lu yơh ta ƀuh ta nô rơngot anăn jing nô lĕ wĭt. Yua ta lĕ nô pŏi mkah, mkah năm pha djoi ôh. Tơlơi pŏi anăn jing tơlơi čeng kơ thâo hdơr kơ tơnăn tơlơi đăo ta jing. Anăn ta čeng. Thâo kral kơ ta pô. Ñu lĕ tơlơi đăo mtlaih mă ta pô. Pô ta đăo mă ta đuĕ tui kơ arăng anăn jing anăn. Đuĕ tui arăng anăn. Tơlơi đăo arăng brei anăn. Anăn tơlơi anăn jing tơlơi ta mâo nô lĕ. Yơh, yơh. Nô rơngot. Anăn anei lu. Pô kiă ta ih ƀuh knŭk kna Yuăn cộng sản anei kơ dih ñu tlưh mơh, hiưm ñu tlưh. Kiă ta mĭn, arăng blah ƀiădah hiưm pă arăng ñu tlưh lĕ. Ñu kiă ta mĭn. Tlưh yơh, anak plei pla ñu ngă kơ ñu yơh, ñu ƀuh ñu ngă ham leh lah. Ñu ngă ham leh. Dua dơ̆ng arăng blah yơh ñu. Hlei blah ñu lĕ? Mi Prăng yơh blah ñu. Hay là Trung Quốc tơ ƀuh mkĕ dua ñu yơh. Sô sing lah. Sô sing ñu tơlơi lơmông ƀơ̆ng hlâo anăn. Sô sing mkĕ hlâo anăn. Tơ ƀuh mkĕ dua ñu yơh. Yơh lĕ Mi Prăng tơ blah hă. Ñu ƀu ngă ñu, ngă dua ñu yơh. Sô sing hăng lơmông anăn. Lơmông huê, lơmông huê hăng sô sing. Lơmông prŏng kơ tŏ mơ̆n lơmông prŏng. Pơ phương hướng ih lĕ kơ anei ih pơmĭn cộng sản anei arăng blah mơ̆ ñu. Klei anei tơlơi anăn blah, ƀu blah anăn kâo ƀu dám khẳng định ôh, nhưng mà kâo ƀuh. Chắc chắn ñu sẽ sụp đổ một ngày nào đó, Yuăn pia. Yua klei sụp đổ, ñu vi phạm nhân quyền lu leh. Về tôn giáo, ñu lĕ tự do tôn giáo, ƀiădah mâo tự do vi phạm tôn giáo. Leh ñu anăn pia anăn, kơ bruă, ñu pia anăn msĕ si ñu vào leh, luật vào được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu thuộc về, ñu pia anăn, thường trực đuč, bảo an thường trực đuč. Ñu msĕ si ñu tŭ knŏng leh dôk mơ̆ng anăn đuč, ñu mâo quyền ôh. Ƀiădah ñu ăt vi phạm nanao mơh. Anăn anei jing anăn, jih jang klei anăn soh ñu anăn tự ñu pô, djiê ñu pô đuč. Ƀiădah drei msĕ si drei tơkŭn thời gian đuč. Anăn kâo plăk wĭt mtăn leh kơ klei, msĕ si kâo kơ krĭng Phú Yên anei kâo ƀuh lu mta. Anak Đêga drei arăng knŭk kna ñu phă prai msĕ si Ea Hô. Ti anôk huyện Sông Hinh leh Ea Hô, ti anôk krông Ea Pa anăn. Bơ đĭ anăn biết bao nhiêu nghìn hecta bị thiệt hại, đền bù không xứng đáng, Yuăn lĕ, thỏa đáng. Leh anăn anei hĭn anak čô ta anăn, lu hĭn. Lăn ala ngă hma mdê ƀu mâo ôh, ñu ƀu tạo điều kiện ôh, công ăn việc làm ôh. Anăn anak Đêga drei anei ñu pia anăn klei blŭ, klei tlao, klei phát triển kinh tế Yuăn pia anăn tương lai, rmô tương lai ôh drei. Anăn krĭng Phú Yên anăn msĕ si anăn, kâo ƀuh kâo pô yơh. Msĕ si mâo, kâo ƀuh hlăm Y Quynh Ƀuôn Dap ăt đĭ mơh kơ tin kơ Phú Yên. Ƀiădah ñu či đĭ thâo ñu ƀu ƀuh ôh chính xác ôh. Msĕ kâo anei hĭn kâo đưa tin về, pia anăn, Gia Lai, đưa tin Đắk Lắk, nhưng mà kâo ƀu dôk khu vực Đắk Lắk, kâo ƀu thâo 100 anăn. Anăn msĕ si anei hĭn ih dôk về thuộc về Krông Pa. Anăn ih thâo yơh klei Krông Pa, msĕ si lăn êa đa Krông Pa hma mdê ta. Dŭm čô anak Đêga ta phung knŭk kna ngă sat đa pơm djiê klei krư̆ kđăl. Ih pô ƀuh rŏ yơh. Kâo ƀuh rŏ yơh. Kâo ƀuh rŏ yơh. Anăn anei čiăng grăp krĭng đại diện brei. Đĭ anei. Yuăn pia lên tiếng anei. Msĕ si mei krông Sông Hinh anăn, ñu pia Sông Hinh anăn. Anăn klei Êđê ñu pia djŏ Sông Hinh ñu krông Hinh anăn. Bơ krông Hinh ngă thủy điện anăn ñu êa ñu plĕ nao ti anôk ñu pia anăn Lăk Đao dih. Nao ñu pia anăn kơ đồng bằng, ñu pia anăn Tuy Hòa dih. Êa anăn ñu pia anăn ƀuôn sang ñu lợi được ngă hma mdê dih, djam păn ngă râu ria anei dih. Pơ thiệt hại leh ta ƀu thiệt hại ta dôk đầu nguồn anei. Anăn kâo ƀuh anăn klei anei anăn tơdah pô mkăn ta ƀuh ôh leh anăn. Kâo ƀuh yơh, kâo ƀuh rŏ klă klă. Msĕ si lu pô hriê ta anei msĕ si kâo lĕ ñăp leh anăn ayŏng adei đăm rŏ ai ôh. Ƀiădah anăn ayŏng adei amâo mâo dành thời gian anăn čăp si anăn hưn dah ôh kơ klei anei. Leh ayŏng adei ƀuh kơ klei knŭk kna cộng sản ngă sat tăm pĭng ti knuă ayŏng adei amâo mâo rŭ bruă ngă bruă ôh klei anei. Anăn ayŏng adei anăn ƀu mâo ôh tŭ mă bruă tŭ mơh. Ƀiădah hưn dah kơ kâo pô srăng blŭ đĭ, čiăng brei jih jang arăng thâo klei knŭk kna ngă sat Đêga drei. Dliê êa drei jih mơh, mâo ôh. Kâo điện thoại ƀuôn dih anăn, kêu đưm tih đưm pha anăn jih leh ƀu mâo ôh. Msĕ si kâo dôk đưm lŏ anăn, kêu đưm tih đưm pha anăn msĕ si Y Kương, dua ayŏng adei ñu blei mă msĕ si ép ngă wan anăn. Ƀuôn ép anăn. Anăn si ƀuôn anôk xuất khẩu ti anôk Sài Gòn dih. Ti anôk mkăn lŏ, anăn kâo ƀuh leh jih jang anei mâo ôh. Yuăn pia vài năm sau anak Đêga drei ti krĭng Phú Yên anăn mâo anôk ƀơ̆ng huă. Anei hĭn nao ngă mưn koh kbâo arăng lah, nao koh kbâo msĕ si ƀuôn Khĭt, ƀuôn Đức, nao koh kbâo tuh Sơn Hòa dih. Nao koh kbâo tuh. Mâo prăk ƀơ̆ng. Dôk ƀơ̆ng thang, ƀơ̆ng điă, ƀơ̆ng điă năng tương lai ƀu mâo ôh. Klei ruă knuă lu. Anăn kâo ƀuh klei anei anăn kâo čiăng brei ayŏng adei drei đóng góp, brei tin tức kơ hmei pô. Knŭk kna ñu ƀuh, ñu hmei pô ñu lĕ kơ hmei, ñu hil kơ hmei kyuadah ñu pia anăn, klei hmei hiăp, hmei blŭ anăn, kơ pô anăn, ti tar Việt Nam ti pô ôh. Ñu srăng mă hmei. Ƀă hmei mă, hmei hriê ti hlăm ta ñu hmei mđung đĭ anei, ñu thâo lĕ ngă ôh. Ñu lĕ anei cuối cùng ñu lĕ hmei lĕ mnuih sa čô mnuih soh. Sa čô đuĕ kơ nư, kơ klei. Sa čô duah klei mdrŏng sah. Ayŏng adei. Snăn jih jang anăn kâo čiăng brei ayŏng adei anăn, ti pia anăn, đóng góp hŏng hmei klei kơ hưn dah đa mâo rup răp đa lông hô đa bruă anei dih, jih êp năng ta klei knŭk kna cộng sản ngă anăn đup kơ hmei, hmei srăng mđung đĭ kơ jih jang brei thâo klă. Kơ krĭng anei thiệt hại. Msĕ si krĭng anei, klei ư̆ kpă, klei truh, knŭk kna ñu đối xử hŏng anak Đêga drei. Snăn. Mông anei bơni kơ bi păng ih hmư̆ leh dua ayŏng tlâo ayŏng adei kơ hmei tui duah tơña anei hlâo bi mông leh mĭt wa ah, mâo mnĭt mông hmei mđung lu hloh dơ̆ng, hmei hŏk mơak ih krăp dlăng, ih tui duah tui sem kah pha lu mnuih, brei ƀuh klei Dega News anei mdah kơ klei ruă ruê, kơ klei mthưr kơ ană ƀuôn sang ta, mthưr kơ mĭt wa khua mduôn, mthưr kơ ană môn plei pla dôk čăt êngao, wăt dôk tăp ngư dih, wăt dôk kdăp ta Thái kiăng thâo hluh kơ klei anei, hŏng pran jua, bơni bi păng, ayŏng adei plei pla.